Dasiba Dagbaŋ bi mini Mɔhi mabiligu dundɔŋ gahindili ŋɔ nima. Lala n-nyɛli zuŋɔ yaa lu ti silima dabisili, ka ti yaa kuli zani kpe ŋɔ ka puhiri ka paɣiri mɔhi ŋɔ maa zaaha nangban yini. N yɛrila m piriba nti tabili Chief Ayɔŋ, di zaaha ti kuli nyɛla ti puri suŋ kuli n kanna yi sani. To lala n-nyɛli ka ti kuli zani kpe ŋɔ ka puhiri n ba piri bayaani n yɛri niŋ nyaɣisim ka che zuŋɔ yaa ni ti silin luha bee ti silima silimbu dabisili. Lala n-nyɛli ka ti yaa kuli yɛn chaŋ ti nya nya tɔha mini n yɛrila paɣa kpɛma ni o tɔha baa, wula ka di daa lee niŋ ka bɛ ti kpe tab ni. Lala n-nyɛli n sinli yaa zɔri ka zɔra ka di yaa be ka be. To lala n-nyɛli di daa niŋla lala ka niŋ lala ka tɔha daa gɔri mɔɣuni. To ka o daa kuli n gola mɔɣu ŋɔ maa lala hali ka o nyee ti nyɔni, dama dindali maa o daa bi tooi ku. To ka baa ŋɔ gba zaa ha kum daa lan wum o baa ŋɔ maa ni konyuri. To di nyɛla baa ŋɔ maa daa deei o daa miligi ka che n-che tɔha ŋɔ maa. To ashee baa ŋɔ maa ni chaŋ maa paɣa kpeen so beni ka lala baa ŋɔ maa chaŋ lala paɣa kpɛm maa sani. To o ni daa chaŋ paɣa kpɛm ŋɔ maa sani ti deei ka zaŋ lala paɣa kpɛm ŋɔ maa kom dim daa nosali mi n-daa nyɛli ka o nyɔhi tooi nyura, ka o daa chaŋ ti zaŋ kom ŋɔ maa daa deei n-daa nyu n-yɛrila tɔha ŋɔ maa baa ŋɔ maa. To lala n-nyɛli ka tɔha ŋɔ maa daa bo baa ŋɔ maa shee yɔɣu ŋɔ maa hali ka di ti deei ka di ti wum o. To din daa ti nyɛ tɔha ŋɔ maa daa bani m-pɔŋ ŋɔ yɛli maa ni pahi di polo tuuli o noli ni di ku gbaagi. To din daa nyɛ o ni daa tu o noli ni o mi baa maa yuli mi n-daa booni Baanyina. To na nyɛ o ni daa tu o noli ni daa niŋ hɔɔ Baanyina hɔɔ hɔɔ Baanyina hɔɔ. To din nyɛ paɣa kpɛŋ ŋɔ maa ni daa n-to o noli ni n-daa yɛli sheeje ŋun lee booni Baanyina maa, Baanyina kpuɣila n nosal la kom la n-taɣisa la, n-taɣisa la kaman kpuɣitiliga fiɛbiluhi ŋun m-be duɣu ni n-kɔriti la kaman tɔbaŋli ni garo ni. To din daa nyɛ tɔha daa wum kukoli ŋɔ maa ni labisina ka aliheri ka di ni. To din daa nyɛ o ni daa va tiŋgbani ni n-zɔri gindi yɔɣu ŋɔ maa puuni ka boona hɔɔ Baanyina hɔɔ, hɔɔ Baanyina hɔɔ. To din nyɛ paɣa kpɛm ni niŋ sheeje ŋun lee booni Baanyina maa, Baanyina kpuɣila n nosal la kom la n-taɣisa la, n-taɣisa la kaman kpuɣitiliga n-fiɛbiluhi ŋun m-be duɣu ni n-kɔriti la kaman tɔbaŋli ni garo ni. To ka tɔha ŋɔ maa daa naan wum kukoli maa ni yirina luɣ shɛli polo maa, ka daa kuli doli vulo maa n-deei n-zɔri n-chani nimaani. To hali daa ti n-yina che paɣa kpɛŋ ŋɔ maa miribu ka niŋ hɔɔ Baanyina hɔɔ, hɔɔ Baanyina hɔɔ. To di nyɛ bee paɣa kpɛm daa niŋya sheeje ŋɔ lee booni Baanyina maa, Baanyina kpuɣila nosal la kom la n-taɣisa la, n-taɣisa la kaman kpuɣitiliga n-fiɛbiluhi ŋun m-be duɣu ni n-kɔriti la kaman tɔbaŋli ni garo ni. To din daa nyɛ tɔha daa pili yina dundɔŋ ŋɔ maa ni na, to ka o mini paɣa kpɛma ka bɛ daa kabina ti deei nti kpe tab ni n-daa kuli nyɛ luɣili kam laa gburi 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 gburi. To n yɛra ŋɔ n-to ka paɣa kpɛm ŋɔ maa daa ti deei bɛ daa ti o mini tɔha daa ti n-dahi tab labi. To bɛ ni daa dahi tab ŋɔ maa ka paɣa kpɛm daa tirisi yi nyaaŋa. To n yɛra ŋɔ ka daa gaagi o shelɔrigu n-daa zaŋ n-deei n-labi deei tɔha na. To o ni daa labi tɔha ŋɔ maa na ka shelɔrigu maa daa kuli leegi buɣim ʒiɛm zaɣ titali. To n-kuli bala na ni ti deei di ti n-di n-kabi tɔha. To n yɛra ŋun to ka tɔha gba daa pirigi o nuu ni nintua. To n gba daa zaŋ n-labi zuɣusaa saa paɣa kpɛŋ ŋɔ ŋun daa kuli larigi taanchili ŋɔ zaŋ libi o ŋɔ maa na n-tiɛha o daa yɛlila sayɛligu. O daa yɛli sali ka daa zaŋ nuu kpahi tingbani ni dindali ka daa barigi. To ka daa ti yɛn di tɔha ŋɔ maa ka tɔha gba zaa ha daa zaŋ o nuu n-tu gba daa labi zuɣusaa ka di gba zaa ha daa deei daa leegi sakurugu n-daa bu n-kpihi buɣim maa ka tɔha gba zaa daa yɛli sayɛligu ka gba daa deei ka gba daa zo m-barigi dindali. To m ma bihi, to a mi bɛ niriba ayi ŋɔ maa ŋun daa lee niŋ ashaara, ŋun daa lee niŋ ashaara. To dini n-kuli nyɛ ti zuŋɔ salima maa. To di zuɣu salin shɛli din salim ŋɔ maa na, to yoodara salima m-bala. Salima din ti naara ka di naabu maa ni ka di nyɛla bɔhigu n-yɛn nyɛli n-zaŋ ti mina zaaha nangbanyini. Dagbamb zaŋ li mi ka di nyɛla di yoodara salima. M bala domi salo ŋɔ maa di nyɛla binshɛɣu din pumpu balibu balibu di zuɣu Naawuni o niŋmi takatari. To silimi ŋɔ maa nyɛla binshɛɣu din tum ti laɣim ti gbaagi viɛnyɛla ti Dagbaŋ puli ni saha shɛli ti ni daa tom muɣisi ti ninkura, ti yaannima, ti ya paɣaba. To yi kuli bindi kawana ka bi sandi salima bee yi kaɣasirila sima, di niŋ maa zaa ka di daa tooi tiriti hankali parisi ka a ku tooi nyɛ ninkurigu sambanni ka niŋ o yiriŋ, dama a yɛn teerila salima shɛli binyɛra din daa niŋ ninkurigu ka di ti bahindi o shɛm bee yɛli ku wum din bahindiri niri shɛm. Salima ŋɔ maa puuni ka a yɛn kpuɣi ninsalisili ŋɔ m malili n chana, ka di niŋ maa zaa ka di tooi n taɣara ka gura ka chɛ n chɛ yɛli shɛŋa, ka hali a yi gɔri sambani maa a ku tooi gɔn yuugi, dama a yi ti yɛn gɔn yuugi a yɛn tila sali shɛŋa bini hali bi mini salin salima maa gba ka a ku tooi kpi gba n ti doni duu a konko, ka nya doni a zaŋdila zaham biɛri shee a mini a taba, ka di kuli nyɛla binshaɣu din kuli yɛn chɛ ka a niŋ a zuɣu puri maa ka di tumdi viɛnyɛlinga, ka a nyɛ ninkurigu ka tooi jilima. Amaa zuŋɔ ti zaŋ labi ka binshaɣu kam niŋ yiriŋ di zuɣu Naawuni niŋmi sakatari yi ku wumda. Naagani n bala pini biɛla tia simli daliri ka nuuni kɔŋ sima salo bini zaŋ zaa ku guugi shɛriga.